Сыктыв районса больничаын выль корпуслӧн стрӧитӧма нёльӧд пайыс. Талун стрӧитчан министерстволӧн полӧмъяс абуӧсь, ставыс ас кадӧ. Подрядчик заводитіс кыпӧдны котельнӧй. Водзӧ Визинысь репортаж. Быдмӧ тшак моз. Тадзи шуӧны Визинса олысьяс стрӧитчан ин дорті мунігӧн. Медводдза судтаас гӧрд кирпичысь дась нин, эмӧсь посъяс. Сыктыв районса больничалысь выль корпус подрядчик кӧсйӧ сдайтны локтан вося сентябрӧ. На сегодняшний день уже сделано перекрытие первого этажа. Талун вӧчӧма медводдза судта, сэні кыпӧдӧны стенъяс. Матысса кадӧ вуджам мӧд судта дорӧ. Объектын декабрын лоас нин котельнӧй. И медводдза судтаын лоас шоныд, а ставнас тайӧ юалӧмсӧ тупкам 24-ӧд вося февральын. 45 местаа корпус стрӧитӧм пансис таво. Объектыс лоас уна туйвизя. Терапия юкӧн кындзи нӧшта куим отделение воссяс да ставнас выльмӧдасны оборудование. В здании предполагается наличие приёмного покоя. Стрӧйбаын приёмнӧй покой лоас, инфекционнӧй койкаяс, диагностика. Он тӧд, овлӧ, кытчӧ водтӧдны висьысьӧс. Та могысь и лоасны куим койка, мед куим лун чӧжӧн гӧгӧрвоны, кытчӧ водзӧ мӧдӧдны висьысьӧс. Сыктывса Первомайскӧйын врачебнӧй амбулатория помалісны нин, коли сӧмын босьтны лицензия. Та бӧрын пыр жӧ вуджасны важ керкаысь выльӧ, мича сӧстӧм жыръясӧ. У нас очень много пожилых людей. Миян уна олӧма морт, тшӧкыда волӧны амбулаторияӧ, ӧд висьмылӧн тшӧкыда, но приём нуӧдны некӧн, кӧдзыд жыръясыс, пӧчьяс пыр кынмӧны. Первомайскӧйын олӧмӧ пӧртісны сідз шусяна пилотнӧй проект, кыпӧдісны пуысь медиклы медводдза оланін. Татшӧмыс Комиын кыптас нӧшта 30 керка. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Сыктыв район.